Munthu odziwa kufafantha zakudya, munthu odziwa kudya zakudya ngati zikuthawa, munthu owina azinzake pa nkhani yosamalika kuti iyeyo ndiye amene amadziwa kudya zakudya, wazesa mpungwepungwe pa social media pamene walemba uthenga wokuti akufuna kwabwino amuthandize, akufuna apite ku Nigeria. Apa anthu ochuluka sakukondwerera. Koma funso ndikumati ndi chifukwa chani anthu ali olusa? Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Kwa zaka zambiri kuno ku Malawi takhala tikuthandizapo anthu ochuluka ambiri aluso, makamaka oyimba, osewera mpira, maklabu, adrafti, chess, osewera masewero osiyanasiyana takati kuwathandizapo pa nkhani yokhuzana ndi maulendo ena akuchipatala, maulendo ena opita ku makompetishoni ena ndi ena. Chimene chandibweresa pano kwambiri ndi posti imene Spana Malawi walemba. Posti akulemba kuti iyeyo akufuna kupita mdziko la Nigeria, ndiye akufuna anthu akufuna kwabwino kuti amuthandize ndi ndalama ya transport ngati mmene amachitira nthawi zonse of course. Koma nkhani ndi yakuti nditangopita m'macomments zinandipangisa kulengalera nkuzifunsa mafunso ochuluka kuti kodi ndi chifukwa chiyani nthawi zonse mbiri ya dziko la Malawi timafuna kuti izingobwereza mwa iyo yokha. Ndi chifukwa chiyani nthawi zonse zimangofunikira kuti basi wina wake apemphe wina wake alalate? Ndi chifukwa chiyani sitimatengerapo phunziro? Well, kwa nthawi yayitali kuno ku Malawi oyimba akadwala, ndigwisa ntchito oyimba akadwala pamakhonza kuchitika mashow, anthu amakhonza kuchita fundraise, ena ake amakhonza kupereka mwina ndalama mongozipereka munthu chakapempha. Nthawi zina munthu amakhonza kuthandizidwa nseri, nthawi zina pamakhonza kukhala bungwe lapaderadera kuti lipemphese ndalama litolere ndi cholinga chokuti likampase munthuyo azigwirisa ntchito thandizo la zakuchipatala. Nthawi zochuluka Amalawi ambiri amakhala akuyikapo mtima. Inali 2024 pamene G-Wise TikToker uchama mudziwa ino anachita posti nkhani yokhuza ndi mnyamata wina amene amadya chakudya molapisa. Aka kanali koyamba kuti Amalawi ambiri amve zina la Supana Malawi. Amalawi atampasa chidwi kuti tiyeni timutukule munthu wakwathu, tiyeni tisamusale munthu wakwathu. Kunapezekano kuti anayamba kumamuchita follow pang'ono mpaka napanopa ali ndi 540,000 followers pa Facebook, which is a good thing though. Komano nkhani ndi yakuti patadusa kanthawi pang'ono ali kuno kwathu ku Malawi mu chaka cha 2025 kumapeto anapezekano kuti wapempha thandizo kuti iyeyo akufuna apite mdziko la Nigeria ndi cholinga chokuti akapikisane nawo amene akawina kumeneko atenga ndalama yokwana 20 miliyoni Malawi kwacha. Awoto anali madollars, koma tikawerengesera tikupezekano kuti inali ndalama yokwana 20 miliyoni Malawi kwacha. Supana atapita kuja sanakhumudwise anthu. Unapezekano kuti anafafantha zakudya molapisa. Kudyatu kwa munthu mmodzi ngati akudya anthu okwana 20, komano munthu mmodzi anadya. Ndikupezekano kuti wawina competition imeneyi ndikubweresa ndalama yokwana 20 miliyoni ku Malawi. Munthu amene anthu ankamuthandiza sikuti amati akumungongoza, sikuti ankayankhula kuti tifuna tikubwereke ndalama yocholinga chokuti uzatibwezere. Ayi, amampasa ndi mtima wonse ndi cholinga chokuti iyeye akwanise zokhumba zake. Wina ndalama ija anapangira zinthu zake zoziwa yekha malingana ndi maplani ake. Wakhala akupitapo mdziko la South Africa akukapikisana nawo mapikisano yosiyanasiyana, ndikupezeka kuti andira ndalama 5,000 rand, 8,000 rand, 10,000 rand, nkupezekana kuti akuwina mapikisano yosiyanasiyana. Wachitapo sponsor ma brand deals iyeyu kwathu kuno ku Malawi, wachemererapo anthu ena ake, waonekapo malo ena ake, wapangapo zinthu zambiri mpaka anakupezekano kuti asikana ena ngakhale zinalizo kuti ali pa chibwezi chokhazikika nkutengeka naye. Supana Malawi linali dzina limene wina aliyense ankalikamba kufikira mu siku la lero pa 2 Juni pamene walengeza kuti iyeyo akufuna thandizo abwerere mdziko la Nigeria akapangenso mpikisano ndi cholinga chokuti akawinenso ndalama. Koma nkhani ndikumati
ndi chifukwa chiyani oyimba akwathu kuno ku Malawi zimapezeka nokuti nthawi ina iliyonse akuvutika nkhani yokhuzana ndi financially, tikupezekabe kuti tiziwasonkherabe nkhani yokhuzana ndi matransport, kodi limakhala dyera? Komabe ngakhale kuti anthu otere, anthu aluso kaya anthu ena oyimba amabwera pa social media ndi kuzapempha chithandizo, tangopezapo kuti pali zinthu zina zimene zimapangisa kuti anthuwa azikhalabe nthawi zonse akungopempha basi, chifukwa chakuti akakhala anthu onse aluso kutchuka pa social media sikutanthauza kukhala munthu olemera. Anthu ambiri amaganiza kuti basi munthu ukangokhala wa ndalama kapena ma followers ambiri ngati mmene ali Supana kapena ma views ambiri pa video iliyonse imene ungapange ndi kuti uli ndi ndalama zambiri, zoonadi zake zimakhala zakuti nthawi zambiri mipikisano imene akuwina ija ndalama zake zimakhala zochepa poyerekeza ndi zimene timaona. Mwachisanzo tikhonza kungolankhula kuti wapita ku dziko la South Africa kumipikisano yakumeneko wawinako 8,000 rand, koma sitingazindikire bwinobwino kuti kodi 80,000 yo anaigawa motani, zakudya zimene wakhala kudya kumeneko amalipira ndi ndani, malo ogona zimakhala motani ndi zinthu zina. Komanso china ndi chakuti nthawi zambiri ma competition ambiri akunja samalipirira zinthu zonse, opikisana amafuna kuzilipirira mwa iye yekha, zinthu ngati ma plane ticket, visa, mahotelo komanso chakudya ndi transport. Nthawi zina mpikisano umangopereka mwayi wokachita nawo osati ndalama zonse zaulendo. Choncho anthu ambiri amapita pa social media ngati mmene wapangira iyeyu Supana kupempha support kuchokera kwa mafanzi awo. Ngakhale munthu utapambana ndalama kapena mphoto, si ndalama zonse zimene zimapezeka nokuti zakusalira m'manja, chifukwa chokuti anthu ena amabweza ngongole zimene anatenga. Mwachisanzo apa Supana akhonza kukhala kuti mwina mwake aliso ndi kangongole kena kamene mwina anangongola ndalama wagula thalauza, olo anangongola ndalama kuti agule amusangalatse mkazi wachibwezi ndi zinthu zina zotero. Ena amagwiritsa ntchito ndalama yawo yomweyo imene awina kuthandizanso banja lawo. Kumbukirani kuti si wina aliyense amene amachoka kolemera. Chinthunso china ndi chakuti timakhala moyo opusisika pa social media. Nthawi zambiri anthu amaona ma photos okongola, ma photos abwino ama social media influencer ngati Supana mwachisanzo. Ma photos ena ali pa ndege, ena ali ku hotelo, ena atanyamula ndalama, pena ali ndi akazi achibwenzi anyuwani, pena ali ndi zinthu zina zake zosagwirizana zija. Koma kumbuyo kwake munthu amatha kungokhala kuti alinso mwinanso ndi ngongole kapena mavuto azachuma. Ena amafika pakuti amapempha thandizo chifukwa amafuna kupitiriza kusunga dzina lawo pa social media. Ngakhale kuti zinthu izi zili chomwechi, pali anthu ena amene amaona ngati kuti izi zayamba Supana kulowa nkati. Ngati munthu adapambanapo competition ndi kupeza ndalama zochuluka, akuyenerera Supana kuziyimirira payekha. Masupporters sayenereka kupereka ndalama nthawi zonse mene munthu akuyeneka kuyenda ulendo. Mafanzi a munthu si nthawi zonse zimene akuyeneka basi tisonkhe chifukwa kuti munthu winayo ali pa ulendo ayi. Komanso kuphatikizapo munthu amayeneka kupanga ma investment ndi kusunga ndalama. Chifukwa kuti amayankha kuti ndalama zimene tazipeza si zonse zimene tikuyenereka kudya. Chinthu china chimene chimapangisa kuti ma artist athu kapena anthu aluso amene amayimirira dziko la Malawi azingopitirirabe kupempha ndi zakuti iwowa amasowa financial planning. Nkhani ndi yakuti kulephera kusamalira wekha amene ndalama zako. Ndalama zimabwera mosakhazikika, kumapezeka nokuti munthu ukuwononga kwambiri ndicho linga chokuti apitirize kutchuka. Izi zimachitika munthu chopezeka nokuti alibe ma investment okhazikika. Nkhani yosowa ma plan a investment imakhala zifukwa zimene anthu ochuluka amapezeka nokuti akulowa pansi nkhani yakuti ndalama yawo sakhonza kuyiseva bwino, chifukwa chakuti ndalama zonse zimene akuwina Supana pa nkhani yokhuzana ndi kuwina mipikisano yosiyanasiyana zinakhala kuti ndalama zina amazisungawo pa maulendo atali ngati amenewa. Sindikhulupirira kuti ndi bwenzi akumapezekanso kuti akuwanyasa anthu
sindikhulupirira kuti ndi bwenzi akupezekanso kuti wayamba kuwapempha anthunso m'masocial media ndi mmene akuyankhulira zipongwemo. Komabe ndikukhulupirira kuti alipo ochuluka amene amuthandize Supana Malawi, ndikukhulupirira kuti alipo ambiri amene amuthandize iyeyo. Chimene ndingangopempha ndi chinthu chakuti at least tiyene after trip iyi Mr. Supana mutengepo phunziro, learn to invest. Dzina langa ndine Sam Mavita, tionane mu video yotsatirayo. Bye.